diolch yn fawr fel Aelod Seneddol. Diolch yn fawr iawn. So, just cwestiwn cyflym i ti. Sut ar ôl ymgyrchu yn rhaid i ganol rhagfyr? Sut ti'n teimlo bod ti wedi cael dau efo? Rhyddhad mawr. Yeah. Mae e'n yffon o fraint cael cynrychioli Ceredigion Sir y Mebyd yn San Steffan. A i gael canlyniad mor dda. Wel, dweud i gwir, mae fel i chi'n eitha emosiynol, os unrhyw beth. Mae e'n fraint aruthrol cael bod yn Aelod Seneddol dros Ceredigion, a mae nawr angen i fi weithio'n galed i sicrhau bod fi'n heiddi'r gefnogaeth yna, a bod o bobl Ceredigion wedi gosod i ffydd yna am y rhesymau iawn, a bod o ddim yn cael ei siomi yn y misoedd ar, wel, o bosib y blynyddoedd sydd wedi dod. A ti'n gwybod pryd ti'n mynd nôl i San Steffan? Wi'n credu fyddai'n mynd i'r Sul. Felly, mi dda rhywfaint o hoi fori, gwaith paratoi di sadwn, a nôl wedi lan i Lundain, rhan fi sir, fi'n credu. A ti'n eich gwael am hyn? Ti'n mynd ar y cymysg? Ie. Yeah. Braf cymryd nôl, mi'n gwasanaethu'r sir, ond mi fydd i'n seinio'n draw wahanol tro ma, yeah. Na beth oedd e, am y ddwy fyrdd bethau yma. Diolch yn fawr, a pob lwc. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr.